Coob kawg thiab los. Nej tos tos npawg Tooj tab sis npawg Tooj tseem coj khaub ncaws daj nram, tsis tos na, npawg Tooj tseem mus coj khaub ncaws daj lawm os. Kuv lub npe hu ua Kooj Xteem Hawj nyob rau Thaib teb. Kuv lub zos hu ua zos Khej Me. Kuv zoo siab uas hnub no cov niam cov txiv, cov thawj coj, cov kev txwj laus neeg, sawv daws kuj tseem vam thiab tseem pom txog kuv, kuj caw kuv tuaj pom nej cov phooj cov ywg, cov nkauj cov muam, cov me ab naib, cov me ab maum, me ab phaw tib si thiab. Zoo siab kawg nkaus kuv tuaj txog los kuv twb tsis muaj ib yam txuj ci dab tsi, tsis txawj hu nkauj, tsis txawj ua dab tsi rau nej saib. Kuv tsuas coj tus neeg kheej tuaj rau nej pom hais tias kuv yog leej twg xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej twb pom pom kuv ua ua movie nej yeej paub tias kuv yog leej twg lawm. Tiam sis kuv ces kuv tsis muaj khaub ncaws Hmoob lom zem li lawv thiab tsis txawj hu nkauj na yom. Kuv tsuas yog lam los mus hais lus no rau nej sawv daws tau pom tau paub hais tias yog kuv yog Kooj Xteem Hawj uas nyob rau Thaib teb no na. Ho tus ua npawg Tooj mas tib pliag no tso mam li ua rau nej pom. Yog nej leej twg ho nyiam npawg Tooj thiab no no ces thov tsa tes thiab ho thov npuaj tes rau npawg Tooj thiab na. Ua ntej no yom, thov tseem maj tos npawg Tooj tawm tom lub tsev uas nim no me me tod los tso mas peb mam pom npawg Tooj. Zoo siab kawg nkaus na, nej cov me nyuam ab naib nej puas tuaj coob thiab? Tuaj ob peb leeg no xwb kav liam no yom. Zoo siab kawg nkaus. Vam thiab cia siab tias lwm xyoo no kuv tseem rov qab tuaj ntxiv thiab os. Nej cov nyob pem txoj kev pem nej na, los nram no mas nej tsis los ib ntsis npawg Tooj tawm los nej tsis pom npawg Tooj ces nej khuv khuv xim npawg Tooj ces nej hais tias cas tuaj txog ib zaug tsis pom niag npawg Tooj ua nplai hlauv le es coj ua niam no nuj nplhaib mus hu hu ntxawm tom pas zaj no na. Nej cov nyob puag pem ko kav tsij los na. Cov nyob puag nram qab roob nce tuaj thiab os. Ho cov nyob puag saum roob saud na, nce nce tus ncej saum ko los nqes los thiab. Nej sawv daws los tsav zog los ze ze nram no nej thiaj pom npawg Tooj thiab. Ib pliag yog npawg Tooj ho ua qhov twg sav ceg lawm los nej ho pab los rub rub ceg rau kom zoo thiab os. Zoo siab kawg nkaus rau nej na yom. Ua ntej no peb muaj cov tub hu nkauj ntxhais hu nkauj, muaj cov hais kwv txhiaj hais tij txhiaj. Tas lawm kuv tham dab neeg nej mloog nej puas kam? Kuv xav tias kuv yuav tham ib zaj dab neeg peb mloog tab sis mas dab neeg no ces lawv hais tias yog dag neeg xwb. Ces kuv yuav xav tias cia kuv hais ib txoj paj huam me me rau peb mloog ua si ua ntej tso es kuv mam li kom npawg Tooj los mus ntsib nej es nej ho qhov xav luag los nej ho luag daws txoj kev nyuaj siab, qhov tsis zoo luag los nej kuj ho txhob tu siab thiab yom. Es kuv tsis txawj txuj ci tsis txawj hu nkauj ces peb twb muaj cov txawj hu nkauj hu nkauj rau nej mloog lawm. Twb muaj cov txawj uas nim no ua yeeb yam tas laus li uas nim no npawg Tub Me thiab Tub Lem lawv ua rau nej saib lawm, tshuav npawg Tooj, npawg Tooj mam li ua rau nej saib thiab. Es ua ntej no kuv hais ib txoj paj huam rau peb mloog tas tso peb mam ntsib npawg Tooj na. Ntawm no mus kuv ho yuav pib, kuv yuav qhib hais lus paj huam, nej txhob thuam qhov twg tsis zoo los txhob nroo thiab tsis txhob luag. Yam tus ntsuag nyuam qhuav nthawv hlav yeej tsis khav hais tias txawj txawj. Cov ua thawj mloog Hmoob tsoom yau, mloog tsis tau Hmoob lo lus txias. Thov tshaj qhia tus sau ho kawm, txhob yws tsawm luj loo hauv txaj. Kav tsij npaj los qhia peb Hmoob, yog xav thoob no thov txhob ruam. Txawm kuv ruam los nej twb ntse, Hmoob lub npe yog qhov tseem ceeb. Txhob khib xeeb rau kuv thiab nawb, tsis tau txawj nyuam qhuav los xyaum. Yeej tsis npaum lawv cov kws laus, kawm tsis txaus thiaj hais li no. Muaj qee lo tsis yog Hmoob lus, cia kuv mus thawj dua kws tshiab. Qhov tseem ntsiab teb chaws tsis tus, Hmoob thiaj mus kawm Thaib Nplog lus. Coob zuj zus tsis nco mus kawm Hmoob poj yawm tej lus hais tseg, tas laj ntseg ua tsim tsis nto. Zim txwv no Hmoob tsoom tub ntxhais thiaj thiaj li hais lus Hmoob tsis tas, tsis nco ras txog lub npe Hmoob, peb lub koob thiaj poob zuj zus lawm xwb tiag lawm. Luv luv li no xwb na yom. Txuas ntxiv no thov nej sawv daws npuaj tes rau npawg Tooj es mam li los ua npawg Tooj rau nej pom ib zaug kom thiaj tsim nyog nej sawv daws tuaj deb deb tuaj thiab na yom. Yog li no mas nej sawv daws ntsia zoo zoo os, muaj ib txhia hais tias xav pom kiag thaum uas npawg Tooj nim no tshwm plaws saum yaj ceeb no seb zoo li cas na. Ntsia zoo zoo thiab nej cov uas maiv na, nej cov maiv, cov maiv no mas tsis yog cov maiv cov hluas nkauj os, cov foos na, cov xov tooj xwb na. Nej cov maiv foos na, mas leej twg tsis tau tsom los ho tsom zoo zoo nej thiaj pom tias niag npawg Tooj ntawd es nws yog niag no sav no na. Yog leej twg ho nyiam kuv thiab no los nqa es nim no dej siab rau kuv los tau tib si na yom. Yog ntawd ces nej sawv daws npaj siab saib npawg Tooj na. Cov me nyuam ne, nej puas nyiam npawg Tooj thiab na? Nyiam thiab las? Me nyuam ne, hais ib los haj puas nyiam npawg Tooj na? Nyiam. Nyiam na. Nyiam los nyiam na? Nyiam. Nyiam puas yog? Yog nyiam no thov npaj tes na. Li no mas thiaj li yog ib yam. Nej cov tom nej cov na, nej puas nyiam npawg Tooj thiab? Nyiam mas yog ntawd los. Npawg Tooj mam li qhia npawg Tooj lub npe rau nej na. Kuv lub npe hu ua Npawg Tooj, nyob hauv tshooj movie Nuj Nplhaib uas nej saib pom thawj thawj daw. Tus kawb tsaig zoo nraug to tsawv, yeej zoo tsawv tsis thooj li nej. Tus phab ej uas kawb kawb tsaig, hais lus nplaig mas tom nplooj npliv, luag hwj hiv rau nej txhua leej. Npawg Tooj yeej tsis yog dog dig, qhov ncauj nrog zig thov nej txhob thuam, kuv tsis ruam thov nej txhob ntxub, vim thaum wb ntuj tsim teb raug, tus zoo nraug yog kuv xwb na, tus siab dav los yog kuv xwb nawb, tus siab dawb ho yog nej lawm, twg xav tawm los nrog kuv tham, kuv yeej kam ok txhua nrho, vim kuv no tsis ua siab dub, nrog hom hlub tab sis tsis nco, leej twg ho txaus siab tuav tes los ok thaij duab kuj tau. Ho hais rau cov nyuam ab naib, nej tuaj saib nej puas nyiam kuv, nej tuaj saib nej puas nyiam kuv? Yog nyiam kuv no thov npaj tes. Yog nyiam kuv no qw nrov nrov. Yog li thov txhob maj dim zis, ib me ntsis peb ua dab tsi, nej thiaj li pom tseeb meej mog. Ho hais txog cov pog yawg laus, ib yam nkaus cov nyuam yaus thiab, thaum zoo siab mas kom luag nrov tshaj, tab tus faj tsam hniav ploog li. Pawv lawm nej ho nrhiav tsis tau, yuav tsum thau lub hnab yas los ntim, luag hawm him hniav thiaj tsis poob. Ho hais thoob rau cov hluas nkauj, nej tuaj xauj los txhob txaj muag, ho ib nyuag los peb tuav tes, hais ok thaij duab kuj tau. Ho hais rau cov nyuam ab naib, nej tsaug ntau na. Cov nyuam ab naib nej puas nyiam kuv thiab? Nyiam thiab puas yog? Tsaug ntau na yom. Tsaug ntau na. Nej ua rau kuv xiam thaj lawm na. Xiam thaj na, nej twb tsis xiam thaj na yom. Kuv hais no rau nej na. Npawg Tooj tiag mas yom. Hais dua ntag. Qhov tseeb na, ib ob peb pawm. Leej twg luag tau li npawg Tooj luag na? Leej twg luag tau? Leej twg luag tau li no ces npawg Tooj muab kiag ib daim movie rau kiag twg saib na. Nej cov nyuam ab naib koj leej twg luag tau? Luag, koj luag. no las. Tas ib teg ntxiv puas yog? Ua ib teg xwb yom, thaij ua ob teg. No las, ib ob peb nteej. Lawv na, nej txhob maj mus tsev os. Hnub no peb yuav ua ib hnub kam tsaus ntuj nkaus rau nej saib na. Ib pliag npawg Tooj thiab npawg Ntxwb nkawd tseem yuav los ua txuj ci kom sav tig tas saum no mas npawg Tooj tseem yuav ua lub muaj no nej saib. Haib, lem tau lawm, lem no ces lem no thiab no mas yuav zoo saib kawg os, yuav sav tig tas nej saib he. Nej puas xav mloog kwv thiaj thiab? Muaj ib co laus mas lawv xav mloog kwv thiaj. Es muaj ib tug hluas nkauj Hmoob Suav no yom, nws tuaj pem Suav Tuam Choj teb tuaj, nws yuav los hais kwv thiaj peb mloog thiab. Seb nws lub suab Suav kwv thiaj no yuav hais li cas na. Nej cov niam cov txiv, nej tuaj los nej ho los nram no thiab. Ib pliag npawg Tooj tseem mus pauv cev khaub ncaws no, mas npawg Tooj tseem yuav los ua dab tsi thiab dab tsi rau nej saib kom los lom zem thiab na. Nej cov tom koj los nej yuav thaij duab ces thaij. Ib, ob, peb. Li no ntag. Npawg Tooj los ntxiaj ib pliag no no xwb, npawg Tooj yuav coj khaub ncaws daj thiab yom. Ces kuv los me me no xwb na, kuv mus coj khaub ncaws daj tag kuv mam los, nej txhob khiav na. Koj yuav yees kuv puas yog? Nyiam kuv thiab puas yog? Tag ntau na. Npawg Tooj thov ua tsaug rau nej cov niam cov txiv es nej pab dej siab npawg Tooj na. Thov kom nej mus khwv me me tau ntau na, ib chim nej taug kev khaws tau nyiaj na yom. Ho cov no txiv leej tub los pab me ntsis dej siab npawg Tooj thov kom nim no nws muaj tus hlub tus siab xav thiab. Hlub hlub poj niam thiab, hais cov poj niam hlub txiv neej thiab. Ces npawg Tooj thov nej tsaug ntau, mam ntsib nej no xwb na. Ib pliag peb mam rov qab los sib ntsib dua na. Es kuv muaj ntsis coj khaub ncaws daj thiab ces nyob zoo nej na yom. Sib ntsib dua na. Muaj tes no npawg Tooj thiab sab. Li no mas thiaj yog los. Sib ntsib dua na, mam sib ntsib dua. Kau mom hle lawm thiab lawm, tam teeb lawm. Ho yus, puas lom zem? Nej tsov tom nws npawg Tooj no mas ua lab yim cuaj tug li peb tsis nco qab xav tias yog npawg Tooj tiag li no. Dhau ntawd kuj yog tij laug npawg Tooj na.